Di dos 440 di es di 444 nan nos a traha 260 kas kawa. Si ta traha kawa, ok. Ta kla kawa. Nos tin un nos a firma un un nos a firma un akuerdo ku un kompania pa traha 56, nan ta bezig kuné, apartamentonan ta kasi kla, otro aña nan ta kla. Nos tin traha 184 kas mas. Ok. Nos tin ku, no, ta Total. 136 kas mas nos tin ku traha, nos a yega 444 kas. Si. Ban spera ku e guera ku tin Anto e aktualmente. 136 tambe ta uitbesteed kaba pa traha? E 136 nan ainda nos tin ku bestee nan pasobra nos tin ainda nos tin bouwvergunning. Ah, ok. Nos tin wak Tereno si boso tin? Tereno nos tin, tur kos nos tin, riba bouwvergunning nos ta wak. Dikon bouwvergunning seka boso ta tarda? Un ta un rutina? Nee, nee, mi poesia mi ta puntra e robes. Rutina mi ke men, si bo a traha un kas model X, mi sa, na na Antriol, ta kita e problema pa bo traha e mesun model ei na na Nikiboko pa e vergunning? Of ta asina ta funciona? Laat mi splike esei aki. Atrobe mi no ke, mi no ke, mi no ke mustra di ariba No, no acusa no, dici pa kon e ta funciona, kon e ta funciona. Nos ta dun palabrashon ku MAC pa nos ta traha un edificio basta grandi. MAC. Bo a perde, bo a bai banco. No, no, no. Bo a bai edificio chines. Nos a, na december cu pasa despues di dos aña, mi tin un reunion, mi ta mi ta puntra nan ki dia mi ta haña vergunning, prome cu Pascu bo ta hañ'e. Te awe Fundacion Arte Boliviano no a ricibi e bouwvergunning. MHC a saca e stekker. Fundacion Arte Boliviano a hinca 100 mil dollar den e proyecto. 100 mil dòler. Ku nochi bo ntra mi ki mi ta hasi? Mi ta kusa un kaso kontra gobièrnu di Boneiru. Pasobra no por. A pasa dos aña, nos ta palabrá sierto kosnan, no ta kumpli, nos a pèrdè 100 mil dòler. I pèrdè proyekto. I pèrdè proyekto. Nan proyekto a bai, mi a bisa ku bo a pèrdè, nan a bai serka un chines, bai bai hür e lugá. Mi a pèrdè e proyekto, un ta un proyekto hopi interesante, hopi grandi pa fundashon. Nos a pèrdè ku nan rason. Kòrda, kòrda, kòrda. Ku nan rason. Paso, nan ta bo sigui para wara, nan ta krese, krese, krese. Nan tambe mester di kaminda pa nan bai. Nan tin tur rason. Nos a pèrdè e proyekto aki. Aktualmente nos ta bai kuminsá un kasa kontra gobièrnu di Boneiru ku ta 100 mil dòler pa wak kon nos ta haña nos sèn. Pasobra no por. Esei no por. I esaki ta pasa mesun kos tambe kasnan ku nos traha òf kasnan ku nos tin ku traha ainda. Nos ta manda, nos ta entregá. Pero kiko ta e problema segun bo? Falta di hende den pa wak bo bo teken e kontrol'é. Mi no nochi. Falta di kapasidat di hende. Mi ta kere lo ta bon pa nochi puntra. Diputadonan. Si, nan nan por bisa. Pero nan ta bisa, pero mi ta sa nunka. No, no, pero ami no sa nochi. Mi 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 no sa kiko ta pasando den departamento di gobièrnu. Mi no sa. Nos a bai firma un akuerdo, nos tin firma un akuerdo ku gobièrnu di Bonaire. Nos a bisa den e akuerdo un di e kosnan ku tin ku fundashon ta haña. A un recht ku den bento di sinku luna segun mi e ta haña su bouwvergunning. Òf ta tres luna mi no kòrda mas. Dikon? Fundashon Jorge Boniano ta algu pa komunidat. Un ta un ta kos ku no hasi komersio kuné, algu pa komunidat. Asina ku bo entreg'é wak den tres luna Fundashon Jorge Boniano por haña e ya ke por haña e bouwvergunning. Ku kua gobièrnu bo ke? Gobièrnu ku no e gobièrnu di Colón, no Colón. Nos tin ku firm'é, nos no a firm'é pero e ta buta promé ku Nina ku Angelica a baha e ta buta ku nos lo Den nos a yama un addendum, e lo ben ku ta ku nos lo akord'é esei. Nan a bai, otro bini, otro bole bini atrobe ki te awe nada, nèt nèt nada nos no tende. Por esei ta un di e palabrashonnan ku nos tabata tin, ku bo ta ankr'é den un palabra, den un, bo ta ankr'é den un addendum kaminda ku bo sa esaki ta e palabrashon ku nos tin ku otro. Sí, no. Ta nesesidat di di pueblo. Esei ta. Oké. Un di e bo, un di bo desapuntonan ta e kas ta na Hato. Kon, kon a solushoná esei? Bo a keda hopi desapuntá, pasobra bo ta tin hopi konfiansa i kreensia ku ta un kos bon ta bai tuma lugá ei. Ta algu ku nochi, mi por splika nochi, ta algu ku nos no mag papia di dje. Ah, bo tin non-disclosure. Sí, nos a solushoné na nos manera. Na nos manera nos a sali bon di dje, pero ta algu nos no mag papia, esei ta loke nos a palabrá ku otro, na momento ku bo papia bo tin un problema, dus mi no por papia di dje. Ok, pero e ta solushoná. E ta I e kasnan ta bini den e área ei? E ta, si, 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 pero pero otro kontratista. Nan otro kontratista ta, pero nan ta bini. Nan ta bini. Ok, mi ta kere na un ratu, kada bia di nobo mi ta tende Ben ta skohe Material robes pa traha p'esei e kasa ta barata. Si Ben skohe blòki tradishonal di Boneiru, e kasa ei ta nan mester ta mas barata. ku loke ta sosodiendo afó. Bo opinion? Atrobe nos ta menta nomber, ta kon mi ta tende e informashon ei. Nochi ta kere ku mi lo kis un sistema mas miyon, mas duradero, mas barata. Ku Nochi kere ku lo mi kis un mas malu, mas karu, mi ta kere ku ami Fundashon Cas Boliviano lo hasié. Wak tin hopi hende ta papia. Ta papia. Papia ku hasi dos kos diferente. Bo tin ku hasi tambe. Bo tin ku demostrá mi tambe ku ta bèrdat loke bo ta bisa. Nochi e as diesocho aña ku mi na fundashon, mi a haña asina tantu hende a mustra mi diferente sistema, diferente sistema. No, mi ke bai, mi ke bai tur esei. Mi ke bai esun di blòki tradishonal aki. Esun di blòki tradishonal aki, si, si bo por traha nan barata, bo por. Si baha e preisnan Pa bo traha nos barata, bo por traha nos barata, lo haci sigur. Pero atrobe nos tur sa tur cos, no ta cos cu nos ta keda ripiti, bo por traha nan, pero si e prijsnan di piedra, santo, cement, transporte keda asina halto, con nos por traha nan? Ami a bisa caba hopi biasi, ami ta confia di Boneiru, mi scoor na Curaçao, nan ta kibra un ceru. Lo mi hasi algu aki na Boneiru. Pero abo bo pone preshon? Mi ta da un ehèmpel. Nochi ku Boris ta e kontratista, bo bisa tene, mi ta duna bo san, pero kontal bo san duna mi, un ehèmpel, e blòki na un dòler i no na un sinkuenta ku bo san ta bendé. Pasobra bo san ta bin haña bulk. Bo san ta bin haña trabou na bulk. Nos a hasié, nos a hasié nochi, pero hopi bia ora bo kere bo ta hasi un kos, bo ta hasié ta bon, na kaminda bo ta ripará don desgrasia e ta. Oké. Bo experiencia a bisa cu e funciona? E no a funciona. E no a funciona. La caminda bo ta haña bo cu problemanan hopi vervelu cu bo no a verwachti dje. Bo no a verwachti dje. Y nos ora nos a sigui busca si sistemanan cu nos ta haña cu bo trae casnan mas barata aki la manera. Nos a mira sistemanan aki la Boneiru atrobe. Nos a mira un sistema. December aña pasá, mi ta bai bisa di unda, por ta un sistema ku un sistema ideal pa Boneiru. Ideal! Ku bo ta basha, bo ta bo ta bo ta basha koe yega pa yega harma bai. Ideal di beton. Tin sistema, aki na Boneiru tin sistema. Por atrobe esei ta keda demanda e kompania kon e ta develop kon e ta desaroyá e kompania ke tin merkado nan pa hasié pa bo traha kas asina. Pero tin sistema aki na Boneiru ku bo traha e kasnan barata i di beton. Tin sistema. Nos a wak un tiki den pasado, nos a wak futuro, esei ta hopi importante. Manera bo tin dos kos ku a ta un ròl den den futuro òf un par di kos. Natural vergunning ta keda e doló, tereno, finansiamentu. Financiamento bo sa busk'é dor di drenta e mercado Hulandes cu toegelaten cu a bay hopi, mi a bisa hopi positivo den e sentido cu tur hende a traha pa logr'é, pero awor ke bini un, nan a bisa un spa, un palu den e wiel cu ta drei cu ta di Raad van State cu a bisa te epa bo bo sa no bo san e gobierno a a tuma poco decision cu no ta esun miho pa e loke ta trata e sistema. Kiko nan a bisa ku bo ta bisa bo ta dispuesto di sinta ku Raad van State bisa tende mi por duna boso otro banda di medaya. Kiko nan a bisa ku ta robes eigenlijk? Alaga abo bisa eso abo ta mas experto. Dies aña pasá mi bai Hulanda si mi ta era den un aña sinku bia seis bia nos a papia ku tur bankonan na Hulanda nos a yega na un akuerdo ku Bank van Nederlandse Gemeente ku nos por a fia sèn na dòler e tempu ei si mi no tabata herá un punto ocho un punto ocho nuebe por shento interes. Ganga. Señor, na dòler. Sí. Ora ku nos ta ta akuerdo ku esei, nos a bai BZK pasobra nan e banko pidi e ke ta un garantia. Oké. E garantia e mester hañ'é di Hulanda. Ja. Komprendé bon? Di Hulanda. No di gobierno di Boneiru. Hulanda. Oké. Ora ku nos a bai BZK, BZK a punta Departamento di Financia di Hulanda pa para garantia, absolutamente ku no. No ta para garantia i no mag para garantia. Ah, no mag dan. Pa lei no mag. L'e momento ei, pasobra dikon? Pasobra bibienda popular ta kai bou di Boneiru i no bou di. Hulanda. Ok. E ta berdad, despues dies dia dies, Bibienda Popular a keda bou di Boneiru. Ok. Mi ko ku enseñansa kai bou Hulanda, polis, duana, Bibienda Popular kai bou di Boneiru. Dus nan a bisa ku nan no ta para garantia. Mi keda para ku man bashí. Mi bini Boneiru bek, nos sigui diskutí, diskutí, diskutí ku e ambtenarnan. Aña un aña i mei pasá, nos a yega di akuerdo ku otro, nos bai wak kiko ta e mihó sistema pa Fundashon Casa Boneiano por fia sèn. Mas barato pa traha mas kas. Pasobra señor Hulanda mester kere duna semper sèn na fundashon. Anto nan a bisa, hey, esei no ta e pensamentu. Ok. No duna bo piská, bai siña bo piska bo mes. Korekto. Kiko a pasa? Nos a lanta dos grupo. Nan yama un werkgroep, un stuurgroep. Den e werkgroep tin hende di Hulanda di pa fundashon den dje, ambtenarnan ku tur hende. Den e werkgroep ta e direkteurnan ta ami, Boboy Cecilia ku ta voorzitter, direkteur di VRO, di Vrom, direkteur di AW, Autoriteit Woningcorporatie, WSW. Nos ta den stuurgroep. Nos a ta tin kuater opshon. Hulanda ta un un bibienda un bibienda popular di Hulanda ta trae kasnan, nos a bisa no. Bo habri aplikado pa nan drenta no nos mes por. Tabatin ku un postbus sistema di postbus pa lanta e kompania enanan tambe nan a nenga. E sistema mas mihó nan a bisa oke nos ta bin ku un woningwet bes manera nos a bisa pero nos a put'é op ke men nos a put Una midi di medida nos sistema di Boneiru, Sint Eustatius ku Saba. Esei nos a kis. E ambtenarnan huntu ku e werkgroep a sinta, nan a traha algu nobo pa Boneiru, Sint Eustatius ku Saba. Nan a trah'é, tur hende a diskutié, tur hende a hañ'é bon. Nos a bin Boneiru kuné, nos a present'é na Boneiru, tur hende por a diskutí di dje. El a bai Tweede Kamer, nan a pas'é pa Raad van State, Raad van State a duna su opinion. Raad van State a bisa ku e no mira niun solushon den e kaso aki. El a bisa bo ta bai hasi algu ku ta masha difísil mes kaminda ku no mester. Anto dikon Hulanda no ta para garantia pa e fiansanan pa e fundashonnan? I ku nan nan tin rason pasobra. Na e momento ku e lei aki pasa, Fundashon Gas Boneriano por karg'é e peso aki. Ta bèrdat, e ta stabil ku e por karg'é. Stechi ku Saba no ta posibel. No por. No por. Boneiru sí por. Dus eigenlijk, loke nan ta bisa, bo ta hasié pa Boneiru so. No komo digo, sí. Anto, na momento ku bo hasié pa Boneiru tambe su so, Bo tin, bo ta bay buta un peso hopi grandi riba e Fundacion Casa Boneriano. Ta berdad, pero Fundacion Casa Boneriano por cargu'é. Ja. Awor aki no, pero aki no hay sigur, e por cargu'é. Anto esey ta nan pensamento, nan a bisa, ok, bay sinta bek, bolbe wak dicon boso ke hacié. Dus awor aki nan ta bay contesta Raad van State dicon y kico ta e motibonan cu nan ke haci asina aki. Nan ke haci un ley pa Boneiru, Statia cu Saba. Pero un pida chikitu mi tende bo bisa, si e bira garantia, bo ta por fia na Bank van Nederlandse Gemeente? Sigur no. Of bo tin ku fia aki riba No, no, e ta la, bo ta fia na tres bank bo fia, ta Nederlandse Gemeente, Waterschapbank anto ku ING Bank. Dikon ING Bank? ING Bank a habi na Statia of Saba sigur mi. Anto e tres ei bo fia. Nan tres bo fia. Nan ta para garantia pa e local banks No, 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 no. Pasobra bo ta triple A bo mester ta, ta, Ya di otro regla. Nan si, nan, dus, dus, ta nan tres bo fia. Pero un, un kompania di Hulanda a hasi mirando nos presupuesto, mirando nos, nos kuentanan anual, awor aki 2025, Hulanda pidi nan pa traha hasi un berekening pa Hulanda mira ku ta bèrdat kuantu kas mas Fundashon Kas Gobierno por traha la momento ke drenta e sistema e nobo ei. E ta basta no. Dje un diferensia grandi. Kuantu bo por traha? Basta mas tantu. Hopi. Mil? Si, si, si e ta basta. Wak kompra de bon aki nan nos ta fia sèn bo tin ku pag'é den binti aña, diesinku òf binti aña. Unu, unu. No lubida esei. Entre esta e problema. Bo mester tin bo bo mes parti. Na momento ku bo drenta e sistema aki, bo no mester tin un parti sero. Bo no mester tin. Full capital. Full capital. Di dos, bo ta pag'é den kuarenta òf sinkuenta aña. Uf. Ta un diferensia masha grandi mes. Ku Fundashon Cas Boneriano ta haña un espasio finansiamentu asina grandi ku por traha masha kas mes aki na Boneiru. Anto esei e ta. No wak interes por ta kasi mesun kos. Of un tiki mas abou por e kasi mesun kos. Pasobra e banko di Hulanda ta bai kore risiko pasobra e ta fia nos ta dòler. E ta bai kore risiko. Ke men e rente e interes por ta mesun kos. Pero e espasio ku bo ta haña en bes di binti aña, kuarenta pa sinkuenta aña, anto ku bo mester tin bo mes parti. Ta dos kos ku ta enormemente ku bo ta haña un espasio finansieramente masha grandi mes pa bo por traha kas aki na Boneiru. Esei no ta nos a traha, no ta nos a hasi e berekening, un kompania apart di Hulanda ku ta hasi berekeningnan pa tur koperasnan di Hulanda, bibienda popular di Hulanda a hasié i mustra nos. I awe lo kaba drenta, dos siman pasá lo kaba drenta. Si nos por hasi opa barber studio pa mir'é, ke bo ta mira, wow, ta un diferensia grandi, ta un diferensia grandi, ta un diferensia grandi. Ke men di e sistema ta bon. Di garantia ta mihó tòg. Si, e sistema ta bon, e sistema ta bon, pero nan ta bisa paske bo di kambia un lei asina grandi, kambia un kompletamente un lei pa Boneiru steeds ku saba kaminda un di mester para garantia. Esei a Raad van State ta bisa. Ok, dus esei bo ta bo ta bo ta vislumbra tijdspanne? Den ki Awor ki ayera mi a manda un karta pa Hulanda. I nos a bisa ku nos tin bai mesa bek. Pero atrobe nos tin bai mesa nos tur huntu bek. Sí, bia como Si ta duro hende bai mesa bek. Pasobra ta algo nos tur a bisa ku ta bon pa Boneiru. Sí, sí. Nos tambe komo Fundashon Boneriano. Sí, sí. Awor ke a sali Raad van State a bisa bo, no, bi mesa, bai mesa bek, duna mi kontesta riba e preguntanan aki pasobra mi no ta mira algo ku bo mester a hasi pasobra bo mester a hasié. Pasobra bo por hasié mucho mas fásil. No Por esei ta keda demanda di Hulanda si, pasobra ami no por garantia, ta Hulanda duna garantia. Si, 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 E ta diferencia grandi. Si, si. Pero e ta stagna bo, bo, bo proceso E ta bai bira, e mester a bira 2027 januari, awor aki e ta bai tuma su tempo, por ta un aña mas lat. Ok. Prome ku mi baha ku pishon. Ok. Pero e di dos factor ta tereno pa traha mil cas. Bo tin? Esei ta responsabilidat di governo di Boneiru. Si, pero abo tin ku pidi. Sigur, mi tin ku pidi. Pero dikon mi no a pidi ainda? Nos tur sa ku Gobièrnu di Boneiru tin un woondeal. Den e woondeal ta buta bon kla loke ku ta palabrá den e woondeal. Un projectontwikkelaar ta traha e kasnan, Fundashon Kas Boneiru ta kumpra e partinan sosial. Di e kasnan, oke. Ban bisa ku bo traha. Loke tin Dawari awoki. Ban Dawari. Ban bisa ku Dawari tin shen, 33. Fundashon Cas Boniano ta kumpra. 33 ta meta segment, otro 33 ta nan por bende den merkado karu gana hopi sèn. Esei ta e parabashon ke men ei den kaba di e tereno ta hinká. Ok. Den won deal. Si e won deal tarda hopi, Fundashon Cas Boniano kaba traha su kasnan, e ora ei si Gobièrnu di Boneiru mester kumpli ku pa bin tereno pa Fundashon Cas Boniano kaminda e ta bai traha, e ta sigui traha su kasnan. Paso si, paso e palabrashon tambe ku tin pará ku Hulanda, si Fundashon Arboriano no ta kla ainda pa fia sèn na Hulanda, anto kòrda e ta nos e ta riba papel, nos a nos a pal nos a nos a diskutí ku otro. Esei no a chida. Bo no por traha di bo mes? No. E plan ta ku e ta bira un gebiedsontwikkeling, nan ta bisa ku kaminda ta haña tur kos, kaminda, speelschool, supermarket, tur kos. Esei e maneho ta. Anto loke ta Fundashon Cas Boniano ta kumpra e kasnan sosial. E dertig prosènt ku mester ta. Si, si, esei Fundashon Cas Boniano. Esei ta e maneho di gobièrnu di Boneiru. Esei ta e maneho ku a tuma lugá. Kuantu, kuantu, kuantu nesesidat di social woning tin oki? Aktualmente mi a skibí anochi nos tin skibí hende pa haña kas 2703. Laga nos laga nos no bisa nos bisa nos bisa ku ta negativo pero ke bo mester proyekto ontwikkelaars ku tin ku traha total drie keer zoveel na kas. Mester traha 8100 kas pa 30 por ciento yega esei. E ta, e ta, no, 2300, 2703. Sí, be tres. Sí, sí, sí. E ta, e ta, e ta algo spantoso. Dus, bo bisa di binti ku ta traha 8000 pico kas pa, pa 27. E ta, e ta algo spantoso. Dikon Fundashon a bai di akuerdo den e wondil ei? Nos no a bai di akuerdo den e wondil. Tende bon? No, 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 no. No, mi ta puntra no. No, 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 no. So bo a kòrta den momento, Nishi? No, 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 no. Bo a tira bala den momento pia. Fundashon Casa Boneriano. A firma un adhesieverklaring. Kiko a pasa? Tende bon, kiko a pasa? Hugo de Jonge ta bin Boneiru. Hugo de Jonge ta minister. Ta bin Boneiru, ta un par di hendenan for di Hulanda ta bini, nan ta pusha, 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 pusha. Esaki tin ku pasa. Nan a pusha hopi biaha, nan a pusha basta pisa riba Fundashon Boneiano. Nos a bisa nan absolutamente cu no ta kere, nos ta kere den e pensamento cu boso tin. Nos no ta kere den dje, pasobra nos tin cifranan entero y nos ta kere cu loke boso a bisa ta berdad. Loke cu nos a haci ta pa nos no bisa cu nos no ta di acuerdo cu nada, nos a bisa nos a firma un acuerdo. La momento ku asina leu, nos ta wak ku nos ta kumpli, nos ta bai ku en zee ku boso si òf no. Nos a adhesie verklaring. Esei nos ta firma. Pasobra la momento ku bo dal e porta i sera, bo ser'é pa semper. Loke nos a hasi, nos laga riba un kir. Pasobra nan a pusha riba nos. Nos a bisa, no, nos no ta hasié. Despues nan a. Nan a laga hasi un berekening aki na Boneiru di un kompania atrobe bin hasié. Nan a konstatá ku loke nos a bisa ta bèrdat. Atrobe, hopi biaha nos no ta kere nos hendenan. Nos a laga hendenan djafó bini, bin bisa nos ki nos tin ku hasi. Kaminda ku nos sa presis akinan kon bo tin ku hasié, kiko bo tin ku hasié, anto kiko bo tin ku kumpli kuné pa bo por yega. Pero no, Hopi bia nos no ta kere nos hendenan, nos laga hende djafó bini, anto Hulanda no ta Boneiru. No, claro. Hulanda bo ta hasi asina ei, Boneiru bo no por hasi asina ei, pasobra e no ta bai. No como leu. Anto kiko nos ta kere? Nos ta kere ku un proyekto no ta klar aki na Boneiru, ta Sinterklaas e lo ta. No chi, kada un proyekto no ta klar ta plaka ke gana, anto no kalke plaka, hopi sèn. Creo ke no. La momento ke koki bini ku nan bai mira kuantu proyekto no ta klar ta bai kobra nan, Mi ta kere ku hopi hende lo bisa, Wow! Ban sigui hasi no konan maringa nos ta hasié ántes. Sí, poko poko. Ban spera ku no ta asina, atrobe, ban spera ku no ta asina, pero ami, mi eksperensia ku mi tin, mi ta mir'é skur. Mi ta mir'é hopi skur. Ok. Atrobe, mi es por ta, mi ta spera ku mi ta robes. Mi ta spera ku mi ta robes, It's atrobe. written, it's, e ta, e ta bisá. E ta bisa des de e grabá akinan ke men loke a bisa. Mi ta bisa mi ta us'é pa kontinué No, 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 ta no. grabá pa nos tene. Oke. Konsekuentemente bo preshon riba bo pa haña kas ta enorme. Grandi. Konsekuentemente esei ta pregunta, bo preshon riba hende kumpli ku pago di kas, esnan ku ta den, tambe ta subiendo. Pasobra nochi ta pidiendo en bo bo dun'é, anto Boris no ta pagando su cas, dus tin un chens cu bo ta saca Boris pa nochi drenta. Dai pone un tiki bruto asina. Ta asina ta funciona? Mi ta bay splica otro manera nochi. Nos tin 644 cas. Si. 644 cas Fundacion Cas Boneriano tin. Nos a ricibi 2025 2.1 miyon na subsidio. Pa pa nos hürdornan. E huursubsidie, si. Si. 433 kas a haña Subsidie. subsidie. 443 kas. 2.1 miyon fundashon a haña di Hulanda. E 201 no haña nada? Mester, pasobra tin sufisiente Ah, sèn tin ku mes por sufisiente, paga. oké. Ke men tin hopi hendenan ku na Boneiru no por bisa ku nan no por paga nan kas, pasobra bo ta paga bo kas a base di bo forsa di entrada. Oké, perfekto. Tin kos hopi interesante ku bo ta mira kiko ta pasando. Fundashon Casa Boneriano i Gobièrnu di Boneiru a bisa tambe aña pasá ku loke ta trata ken ta bai haña verhuur subsidie i kuantu, nos no kere mas bo nos responsabilidat. Gobièrnu. Nos komo. FCB. Awor aki ta nos ta hasié pa nos hürdónan. Ami no kere mas. Awor ki nan ta bezig ku un pilot project pa wak kon nan ta hinke bo e RCN. Gobièrnu di Bonaire tambe bisa den un karta na Hulanda ku nan no ke mas pasobra nan ta mira ku nan no nan no ta nan responsabilidat. Ami a bisa Hulanda ami no ta bai hunga polisi, un polis di bario. Mi no ta bai hung'e. Ku tin fraude ta pasa mi di ku nan mi ta kere Hopi ta pasa ku hendenan ta haña sènnan ku nan no meresé. Pero ami no por kontrol'é. Ku nan ta gaña bo? Sí. Kora no ta tur. Komprendé bo? No, no, no ta tur. Tin hopi hende ta haña verhuur subsidio ku nan no tin derecho riba dje. Pero Fundashon Gas Boliano bisa Hulanda bon kla. 2027 wak pa ta kai bou di bo responsabilidat. La mañan ku Dios ke ku tin fraude, bo no ta yega serka fundashon. Bo mes wak ku bo solushoné. Anto òf ta belasting òf ta ken ta bai wak ku hende nan haña di bas òf si òf no, no ta mi responsabilidat mas. Un kos si, e sèn di Verhuur si ta bin rèstreis na fundashon, esei si. Pero awor ke nos ke pa kit'é for di nos, for di nos lomba, pasobra e ta un kos ferfelu. Nochi dis kore nochi pasa den bario Hato. Pasa dos bia, tres bia, ora nochi kaba pasa despues tres dia no ta bon pa nos dos kombersá ku otro. Bario Hato. Pegá ku nochi bu nochi. Si, mi ke bario Hato bo ta dura. Pasa den dje su nobo, pasa den dje kore. Kaminda bo sa trae kas. Si, si, pasa den dje. Anto mi tin gana di sa nochi su pensamentu. Mi tin gana di sa nochi su pensamentu. Kon nochi ta pensa? Ora mi mi eksperensiá ku bo a kore den. Kore den dje tres bia pasa. Ami no tin control di nada. Fundacion no tin control cu e hendenan cu ta biba den e cas y cu nan e derecho riba fer yu suicidio si of no. Nos no tin control. Ma como digo? Ok. Pero e e pregunta cu mas bo contesta mi. Cu mas hende lo sali for e cas? Ke presion di cumpli? Si. Pero eigenlijk nan no tin mester, nan por keda sin cumpli mas, nan ta haña subsidio. Nan ta haña. Pero toch tin hende cu ta keda sin cumpli? Toch tin hende cu no ta cumpli. Anto bra, hopi bia ta e mesun hendenan. Nos ta constata hopi bia ta e mesun hendenan. Anto a yega momento cu. Cu tur e yudansa cu yonan. Ay, ay, no, no, chisme mesun hende. A yega momento cu ta. Tin basta. Anto e tin base a yega. Esei mi a diskutié ku Akseso, mi a diskutié ku Directie Samenleving en Zorg, mi a diskutié ku e kompania ku ta na Boneiru pa wak un sistema di schuldhulpverlening ku mi ta papia riba dje mas ku diesinku aña kaba ku ainda no por yega. Mi a bisa nan ku ora ke mi ta sigui mi maneho. Di en caso, anto esei no sa bay haci, pero mi ta kere cu nos a yega toch na acuerdo cu otro cu haci cu nos a yega na un solucion pa toch pa guia e hendenan. Pero hopi biaha nos a constata mesun hendenan anochi, mesun hendenan, mesun hendenan. Straño, pero ta berdad, berdad. Mi ta bay haci un pregunta como direct como bo bo cu ta hopi profundo di bo cultura, so ami no a nace aki pero cu mi sa. Antiano nos ta. Si, si, pero mi no a nace aki pero echt E ta hopi specifico cultura boneriano cu a mi ta haña anto. Ta e boneriano su pensamiento semper tras su mes cas. Tabata! Bon, mi no a Mi tin e impresion cu e hecho cu Fundacion Cas Boneriano t'ey ta un estorbo p'e tras su mes cas. Na mi bisa dikon tambe. Of mi storbo kisas mucho negativo bisa. Ki maneho tin mi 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 ta granda tiki sèt. Dus mi por traha kas manera antes tiki tiki bloki bloki bloki. Dus mi ta bay seka bo. No ta posibel pa e hende ku realmente ke traha ke ke tin su mes kas pa e bisa ku fundashon un tempo un dia mi ke kumpra e kas i na hürkoop. E maneho ei ta bin bek nunka mas? No, e tabata pa Fundashon Credito Boneriano. E no tabata Fundashon Cas Boneriano. Esei tabata ta. Pero no a hasi un bon pregunta. Fundashon Cas Boneriano mester pensa un sistema, nos mester pensa un sistema ku ta bon, interno su ku sinta wak hopi bon. Dikon bo hasié? Kiko e motibu ku bo hasié ta? Anto duna e yuitera un oportunidat ku por kumpra un kas. No por nos tin ku bay sinta interno, nos mester sinta interno. Pasobra mi ta bisa nos tin instrumento ku por yuda un yuitera kumpra un kas. Pero ora bo hasié, pasobra nos a bende un par di kas na na Nieuw Amsterdam. Nan a kumpr'é pa 140 mil dòler, nan a bend'é pa 200 mil dòler. Oyente bo ta lin, mi bek, mi bek, oyente bo ta liña. Es un dushi programa no. Si no? Es un bon educacion pa nos pueblo bonoriano. Ben bon tarde bo ta papia cu Ibis Rose. Bon tarde Ibis. Ben tende. Ba papia e palabranan clarito. Pa e pueblo aki por comprende. Y ami sa cu bo ta un homber gradua, cu bo por haci trabou. Pasobra N ta un aña ni dos aña. Pero tur e palabranan ku bo ta papia Ben, aki na Boneiru mes ta bèrdat. Mi no ta gaña bo, Ben. Mi ta kere den bo i mi ta spera tambe maske ku tin hopi hende ta zudra bo, duna bo mal nòmber. Pero bo ta haciendo un bon trabou na Boneiru. Mi ta keda te akinan dunando otro otro chens pa nan tambe yama. Danki. Danki Ibi, danki Ibi. Ma Pero kap, mi ke bin sí, bek, mi pero ke paso, bin ma kap tu palabra di bo di tabata, ta mi ke pa bo splike. Koi nan? Esun a bisa bo ke boneriano den su kultura tabata tras su kas blòki, pero bo di Edukashon taba, la, bo di edukashon la, tabata. edukashon di antes Ku promé ku bo kasa bo Sí. tin un edukashon e ta ta na kas. Aha. Edukashon a bai, e no ta ei mas. E edukashon no ta ei mas. Pero laga mi bin bèk. Oké, bin bèk. Fundashon Casa Boneiru tin instrumento den su man. Anto ami, ami ta kere nochi nochi puntra ami, nos komo fundashon mester buska un manera Kon bo ta traha un kas? Pasobra fundashon mester gana 30 mil, 50 mil, 80 mil dòler riba un kas. No. Bo tin, pa asina bo ta duna e yu tera òf e habitante un espasio pa kumpra un kas. Anto ora ku bo, ora yega asina leu, bo ta marka, bo ta mar'é ta dies aña e no por bendé. Ke bendé, e ganashi ta bin pa fundashon. Siñor, e ta bai hasi negoshi kuné. Esei no ta e pensamentu tampoko. No, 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 absolutamente no. E ta pa Yud'é den dos sistema. P'e tin su mes propiedat, pasobra e ondernemerschap, vastgoed ta semper ta mihó ku, ah, oké, oké, oye bo ta liña. Sí, bon tarde meneer Ben, bon tarde meneer Santana. Sí. Meneer Ben, mi ta hopi contento di entende di meneer ke bo ta di acuerdo y ke bo ta mira ke tin ke bin un espacio pa e familia mas necesitado y ke por compra su cas en momento ke tin cierto cantidad de aña aden. Esai ta un punto ku mi ta bringa i mi ta bis'é tur dia. Esai ta un. De dos ta, bo no ta kere ku ta un desgrasia ku e polítiko en su mayoria hasi kon e komunidat kinan, de obligá e familia boneriano a ke tin ke sigui paga kas en bes de nan duna un peda tereno i bin kon un maneho donde e familia no por bende e tereno por un maneho di un cantidad de tempo. Mi ta kere cu esaki tin ke regresa p'e familia Boneriano, si nos no ta mete familia Boneriano en mas problema, anto ora einan bo ta mira ke nimo 30 bisa ke tin 2700 peticion, anto con politico por mira riba un glas, anto ta cerrar su mente, no, y no tin su familia, ke t'e familia Boneriano. Ariba su cabes. Anto mi ta kere cu esaki ta hopi lamentable. Pero mi ta hopi contento cu bo tin e pensamento ora aki, cu Fundacion Casa Boneriano tin e pensamento cu si un hende pa futuro ke compra un cas, ke por hacele. Pero mi ta bolbe repeti, e ta un error hopi garrafal cu nos como politico o un institucion ta obliga e familia Boneriano sigui como un esclavo pagando renta hasta cu ta yega e momento ke no por pag'ele mas. Anto esaki ta doleme de todo corazon mi ta bisa bo. Masha danki. Danki, si, ta danki, danki Rafael. Si, e tereno. Si, pero tambe, tambe, na trabou a bin dos aña pasá esaki nimi yuitana di tera profesional, bon siña bo, no, bon, bon studiá. Nan keda un tereno pa nan traha nan kas. Ami ta haña piká. Nos mester buska un sistema pa nan por haña un tereno pa nan por traha nan kas. Pasobra nan tin un bon trabou, nan ta kasá, kasá tin un bon trabou, nan tur dos bon trabou, nan tin bon entrada. Duna nan un tereno o bisa nan den sinku aña e kas mester ta kla. Duna nan un espasio pa nan por traha nan mes kas. Por esei atrobe ta. Maneho di gobièrnu. Maneho di gobièrnu di Boneiru. Korekto, si. Esei, por e tin ku pasa. Si. Pasobra Kon Kon loke nos ta bisa, kon loke nos ta ta bende kasnan aki na Bonaire aktualmente? Ami ta bolbe bisa atrobe, e ta un sistema di ladronisia e ta. Sí. E ta ladronisia, nochi. Ami ta mir'é ku un kas ku su balor aktualmente na Boneiru ta ta 180 mil dòler, nan ta bend'é pa 450 mil dòler trankil i hende di afó ta kumpr'é. Sí, pasobra e merkado ta ta. Nan ta kumpr'é. Sí. Anto e yu tera of e habitante no por kumpra niun kas mas aki na Boneiru. Dus nos mester wak un manera pa duna nan espasio pa nos Fundashon Casa Boneriano, sindikalismo, kon ku bo ke am'é tur, Gobièrnu di Boneiru ban sinta wak kiko nos tin ku hasi pa nos por duna nan un man. Pasobra nan por traha, tin hende por traha nan kas ainda na Boneiru. Esun nan kaba studia di bo entrada nan por traha nan kas. Nan por trahe, por trahe poko poko, bo ni purá anochi, bo ni purá pa trahe poko poko. Ok, ora tin un pregunta na bo. Bo no ta, bo no tin mag di traha kas komersial? Abo. Bo tin mag di dumei na e proyekto Twikelaar? Bo tin mag di entrega un envelop? Bo ta bira proyekto Twikelaar? Si, bo no tin mag? No, bo no tin e plaka tampoco. Mi tin e sèn. E proyekto Twikelaar di milyon ku mi no tin. Ma como digo? Bo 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 no por traha cas comercial. No. Bo statuto tampoco ta permiti bo. No, no, mi no por. No por, ok. No, si por, por. Dus, Ke men di bo habi mercado awor pa e comerciante cu tin hopi cen. Bo no habi pa eigenlijk pa Jutera. Pasobra ban bisa cu bo bisa cu Jutera ta 30 cas. Ku bis'é ke mester tin kuantu miyon? Unda e ta haña? Unda unda e ta haña miyones bubui? Òf bubui despensa? Bubui ta Raad van Commissaris Sí, sí, mia bo sèn otro dia. Yo sa bubui ta pidi bo den Raad van Commissaris porque ta No, ta mi no ta mi voorzitter, ta mi voor presidente di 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 fundashon. Dus bo sa ke pero e ta no bo amigo si pero E ta perfecto. E ta e ta ami ta mir'é ku esun riku ta bira mas riku. Antes un pober ta bira mas pober. Antes esei no ta. No solamente bira mas pober, e ta, e manera di Rafael a bira, e ta keda depende semper su bida di paga huur. Si, e ta depende. Pero ta tur hende por traha un kas asina, no? No, mi ta komprende. Pero nos mester traha, nos mester tin traha un espasio pa duna esunnan si ku por, pa nan por traha nan kas. Esei nos tin ku hasi. Anto Fundashon Pasobra esei ta e orguyo di Anto Fundashon Armoniano no ta traha unu. Na momento ku bo traha 30. E prijs ku bo yega na akuerdo ku esun ku ta traha e kas ta ménos. Si bo traha un kas un so, e handa e bisao den ki ta tantu sèn, bo den. Pero si mi bisa un kontratista mi ta traha 30 kas ku ta mil dòler, un ehèmpel no, ku ta mil dòler, mi por bis'é den ki mi ta pika bo ochocientos dòler, un ehèmpel. E ocho, e 20 dòler, e 20 diferensia grandi mi ta dun'é esun ku ta bin kumpra e kas. Ke ben ben ku bo eksperensia di vivienda sosial pero proyektá riba vivienda en general, bo ta haña ku tin trabou pa hasi na Boneiru? Nos no ta kla, mi ta baha ku penshon na 2028, 31 desèmber, mi ta stòp. Tin hopi trabou di hasi, mi ta spera ku mi por laga fundashon atras, Fundashon Cas Boneiru atras na un manera hopi bon i espasio pa e habitantenan tambe tin un espasio ku nan por biba den un kas bon, ta unu, kumpra un kas ku ta bon di nan forsa i wak diskutí pa tin tereno pa nan por tambe por traha nan mes kas. Ta kosnan por esei no ta den mi man, esei ta den man di Konfiansa di Boneiru, pero nos tur tin ku sinta na mesa, pero un ta fundashon so, ta sindikalismo, ta ISIBO, ta nos tur tin ku sinta na mesa. Kabes habrí, nos ta kontra otro, ban diskutí. Ban diskutí paso tin kamindanan ku tin espasio ku nos por hasié. Sigur, sigur. Anto obra no ta, no ta, hopi hende kere ku nos ta kontento paso nos tin un, un punto nuebe miyon positivo. No, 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 no. Esei ta sèna ku nos mester pa invertí. Anto por ta, e por ta, e por ta sinku tòn tambe, pero basta pa yuda yu teranan ku mester e kas. Por esei tin ku bai buska e manera pa bo hasié. Kiko ta e profil di e siguiente direktor di FCB? Kon Ben ta mira? E por ta Ben, mesun Ben. Kiko ta su reto? E mester stima su hendenan. Si e stima su hendenan, e ta komprendé kiko nan nesesidat ta. Si bo botó hendenan ku e ta kere ku la e ta studiá Ante no di sentimentu pa e pueblo, bo a plam'é for e otro. Esei mi ta kere. Danki Ben. Di nada. Mi ta aprecia. Mi ta kere otro biaha si nos tin mas tempo nos ta sinta otro. Tur cos bon. Shona mañan ta Naidi no? Te mañan cu Dios kier. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.